Salbag kayo akabalay ikaw. No personal na gamit. Sa iyo bibiyangan. Dito'y lang ti pangidul-duli na kitisagay sa ikaw. Nawan mo dyan. Nagipanan niyaw. Ket no at dalita bukyaw. Unay daytan kaka. Sagutan da kayo gagayem iti may sa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Inggagaraman mo saan, daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kaniti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O neretan kaka. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Isagot ka na kayo ti Jor Drama Tips TV YouTube channel. Ti pakasaritaan ngayon surat ti guest writer tayo ani Wilson Marcos. Napauluan iti pinasugnod anyat ibunga na. Dito'y drama tayo. Unay daytan kaka. Apay nga takal asumangpat. Simukmon kami man basit karagiti pada ka mason. Kalpasante nagmalmbala mga parang trabaho mi bakit? Salbag kamat. Isumot lang agat arak ka. Sanak mo na bartag. Basta lang templado. Uray, basta dya kayat agat arak. Sayang ti panagdigos ko. Ha? Nagets ko ti si imbagang bagay. Sige, mapantan iti kwarto ta. Kunak lang nga rodan adyak kayat ti angot mo agat arak. Isu nga ora intun rabi outside di ko lang buka. Ha? Uray daytan kaka. Ruby, lukta mo kumada ito yung kwarto ta. Ruby. Dya kayat agat arak. Jack makaturaw nawan kay da. Ruby. Ingkan makikaigda di tayan ti dalikan. Kaigdaon ta dalikan. Ha? Di mo mauray aluktak ti ruangan. Yan. Dya kayat agat arak kunak manen. Unay daytan kaka. Banor bormat ti motor mi jay madayo. Pinanawan naksamutan ni Andy. Kumarak man dito silid. Kitaag no iso dyan nagmotor api manaw. Awanan ni Andy dito salas. Ay, talagang iso dyan nagmotor api manaw. Nagpasugnod manen. Anday, rabiin ngam apay nga may kapayla dito balay. Umyanak dito balayaw na na. Anya, apay awan ayat ti asawam, tao may kaumyan dito. Ada, di nakpastrikan iti kwarto mi. Apay, adamanan saan nyo ang nagkindaawatan. Nahangot na lang nga agat arakak. Di nakpat, kaya ta pastrikanan iti kwarto mi. Anya, tunay daytan ka ka. Di na kano kayat ti agat arak akaida. Isuan na outside di ko lambukan. Una, kapoy tiloksaw ko. Inikadang ko, ti umaylangan maturog dito balayaw. Una ikat kumain na ita. Tatang, umayak man. Mabit lang. Ay na, nagdagsan. Naknaktangan ti imak kung takyag ko. Lele, Rubay. Alam na ito yung tampong mo. Rabiin, may kapalan dito balay. Pimanaw ako ni Jibalay mi tatang. Alat sa salita. Adamanin saan nyo ang nagkinaawatan aya kani andi nga asawa. Adda tatang. Denggan nyo tilawlawag ko kada kayo. Noan niya manin tinagpasugnudan tinalaing amanugang nyo. Unay daytan.
nagsugak. Gawin ti tinuno alupot manok asinda tayo nanang. Hala, nalpas kamutan namigat. Iso nga gawid kan. Baliwam man ngay ayun ti asawam. Muna nang. O nay ka nga minday tan na pinasugnod. Alakaw. Sana nasaya at panagpinpin na sugnod yaw nga agasawa. Iso nga agawid kan. Iawid mo man lang ng iti arwatam ngay may dito balay. Diya kayat agawid tatang. No di nak umay ayun ni Andi. Kasapulan pa lang ay nga aywan na ka. Una. Kahit nasanaon no di na ka umay aywan. Dito yaklat ta pala yun tatang. No di nak umay ayun kun sukunan. O naidaitan ka. Day, Anday. Apa nagsubli ka mat? Sumre ka tayo. Awan mo't gayam ka asawa ki di balay nanang. Anya? Pimanaw mat. Dapanan na ngay. Sigo ni ti karuba mi nga ti dug ti dila na. Napan kanomot imyan di balay da katugangak idirabi. Anya? Unay daytan ka. Agpadpada kayo mutla nga roda na ng talaw iti balayaw. Ngun nga ron, kat tidakas na. Saan pa yan agawid di balay? Ing kasukunan ni tayan na. Kat agawid kayo ni Jay balayaw. Manjak na nang. No nagpasugnod, agpasugnod akmat. Isulagid din, ti may mayan. Awan tinasaya at nga ibunga ti panagpinpin na sugnod yu adwa. Ala, ingkan sukunan ni Ruby ti balay ti katugagam. Jak kayat na lang. Inakid di tayo nagtibarkadak. Awisa kita nga ginom kami. Mayat ita, di nak maparitan ti asawa. Ti salbag na jayan nga andi. Malaman, di nak matla umay ayaywanan kung sukunin ti balay da tatang. Rubiana, sakalay ti paspasungan ram dito arubaya. Saan tatang? Sino nga raon? Ti asawak. Tani malaman. Ngam aging ga ita. Di nak matla umay ayaywan kung sukunin nandito balayo. Saan mo mauray nga umay nakasukunay? Ta nalabsak ili balay da kalikstaw. Kit mayati iinuman da adwa. Kanya? Lukas na? Sinango naman ng ti inom? Wine, iso ka agawid kalatan ni balayaw. Diya kaya tatang. Kanya, ay di mo kunaan ngagyan kan dito balay. No, di na ka umay aywan kan sukunan ti asawam di kasanaon. Agyan naklatan adito balayo. Oray man dituya kun ngagnanayon. Ay, sana nasaya ati napasugnod unay anak ko. Iso nga agawid ka kuman. Diya kaya tatang. Oray pa'y agsina kami nusot kayat na. No di nak umay sukunan kun aywan. Sa anak nga gawid. Ya, ay, ulay daytan ka. Abalayan, agpadpada nagpasugnod dagiti anak ta. Wal nga raw na balayan. Adon ang pamagbagak iti anak ko. Bagak nga agawid na iti balay da. Di na mutlat ta kayat. Orayan na ni Anday ang mga ayaw kan kuana. Ay, una yan ti panagrasrason dagiti anak ta. Oray mo't ni Andi nga anak ko, di na mo't kayat, umay ija balayo tapno ay aywan na ti asawa na. Narigat ti kastya sasaadan na iti anak ta balayan. Ang masapaw nga iturong tayo na itinasayaan. Tapno saan lang agsina. Una, abalayan. Tangay lalaki ti anak mo. Rombang nga isaw ti umunang agpakumbaba. Una kuma, di dala tultuladon dagitan na agasawa di tanay, nagmayat ti tunos da. Iso kita na agpatpatakder damanen iti sabali pa'y abalay da dita. Mayat gamin ti tunos da. Ano, ang pakumbabalakit di ti anak mo, talalaki mo, di mayat. Di pa ikat kasla Andresen, no kasta. Abustaan di lang aron tinagan nan. Saan mo takasta balayan? Ang nga puta, isot lalaki ako nak. Rumbang laeng, isot ti mga ayaw, iti asawa na.
Please release me, let Ay na anak. Nalabsam man ti minungan. Tanay nalaos man ti bartek mo nga kanta-kanta. Sintonado ka pa nga raw, just kay. Isa lang mo tagkanta. Isot ko na yun na lang. Basta makaturturong ka pagiging. Agawid ka nga rodan. Tayo balayo ti pagturugam. Turog kulatan iti balayo na na. Ejay balayaw. Tabarang agawid mo ni Rube. Numaamuan na anagawid ka ni balayaw. Ay, napaawid mo batlangan di anak mo, balayan. Una balayan. Tada bartag. Ka napanan inturog di balayda. Masapul nga raw na maamuan ti anak ko, anagawid yung ti asawa na di balayda. Ang lukuyo mo't abalayan. Tapno agawid mo ni di pagtaangan da. Uy, nabalayan. Saan kami na mabalin nga agpaot ti pinasugnod da? Bayam, ta bagbagak tumanan ti anak ko. Larigatan no agsina ti dalan da. Dak kaya't amawaswas ti panagabalayan ta asyang. Diyak kaya't agawid di balay mi tatang. Aging gaadinak umay ay aywan kan sukunan ti asawak dito'y balayo. Nay-tan ka. Napagklan kamot nga agpasugnaw. Talaga tatang. Ala, bayam nga raw tayo nakto kasaritan yan day. Ta umay na ka ay ayway. Saan kayo ang mapantatang? Bayan nyo nga isot ag voluntaryo nga umay mga ayo kanyak. Agam kasano nga roday no makipinatangken latta ti asawam. Di yu baybayan isot ti kayat na. Dore man nagsina kamin. Unay day tan kaka. Sana mabalin Mabalin tatang. Namnamaam nga tanga dapay mangayat ken ka no agsina kayo kan ni anday. Ay, napintasak tatang. Adu pa'y lati mangayat kanyak. No adaman. Abangan no padak nga adda pakauyawan tilangan ati aggusto ken kabalasang kao. Adu di tatang. Pagan ano da ka ngay. Kaya riga mo ti ukay-ukay asigunda manaw. Ay natatang, nalaglag da kinapimpintas ti ukay-ukay asigunda mano. Ay unay na itan. Apay napandita ti saritaan. Ay masapol nga kinawatan kayong agasawa. Talaga nga agsina kay laki di kini Ruby nga asawam anak. No de mo mapanay-aywan kun sukunan ni balay da balayan. Uray agsina kami na. Tanam na maumpay nga ta makaasawa ka. No agsina kayo kini Rube. Nagado di ti babaya mabalin nga raman ka nasawaan. Ay, madiday ta pa nagrasrason mo anak. Isu ati nasaya at ingka ay aywan kun sukunan ti asawam itan. Kayat isulangay at yung muna tang pasugnod. Na, saan nasaya at ti panagpinpin na sugnod yung agasawa? Ingka ki din sukunan. Kunak mo, adyak kayat asyak ti umuna sumuko. Di nakibabain ka dagiti tatawan ak. Kan saan ko akayat ang mawaswas ti panagabalayan mi kinabalayan sido. May sa ti saok na nang, adyak kayat. Ay no, kastamot lati bagbagam akin na saysaya at amapukaw akon. Ngum ti sarsaritaan to dagiti tao, adi ka may isurong anak ko. Anya, do'y talakit din ti pangkatulan nyo ti biyagyaw. Aramidok ka talaga, no di ka lata may suraw. Ayun na yan. Sige manlangan. Tsaka ita mapukaw kayo na nang. Sige, inakton ay aywan ni Ruby. Ay, agpaisaw. Ay, sige garudan, mapanggan. Ay na, nabutbutang kumitlaang. No di pa'y lagpakita itan Andi. Puura kun to'y marriage contract mi. Makisina akong kankana. No di naklatta umay ay aywan kan sukunan. Ruby, anyan na ita papel nga di ka ma'am. Ti marriage contract mi kini Andi tatang. Apay nga inruar mo ti tampong mau. Dahito ki di marriage contract puura kon. No di nakpailaw may sukunan. Aniya, unay daytan. Gaputa, ti
Ti kayat asa unday ta, saan na kun apagan ano, iso alipatak meten nga asawa. Dede, agora ka. Ada nagsarda nga tricycle iti batog ti balay. Ha? Ni Andi nga asawak ti dimteng tatang. Umay na kansukunan, anak ko. Ay, agyaman at ti sumitlat imo na simmo ko iti panagpinasugnod me. Sapay ko ma. Saan tanton ngagpinasugnod? Bakit? Saanen? Basta di mar-aramiden dagiti saan ko akayat. Alangan, si kalatan ti sursurutan. Jakmat karod kayat na naturturay kang amsyak nga asawam. Ay, basta di mo nar-aramiden dagiti saan ko akayat andi, no kayat mo tinasayaat. Mandi man na tiya saritaanan. Jak kayat abumaraman nda ito asaritaan andi. Iso at tinasayaat, inaklaagan agluto. Masay sayaat pa eh. Diyan man nga rod, paborito ka putahe tilutwam, pangaldawan tabakan. Di nakisuro no niya ti kayat ko alutwen asidata. Tasyak met agluto. Sige, ditakan. Ulay daytan kaka. Kunaklakid din lumawaswasan ti panagabalayan ta asyang. No, saan ko abinutbuteng ti anak ko, abalayan. Ang mga no talaga, ang mawaswas ti panagabalayan ta. Mawaswas ti panagabalayan ta ni sayang. Sa Wala. pinagpintas ti tunos ka. Wait nga rod. Kahit anya nga ya pamutbutang kinarabid mo, abalayan. Gaputa, saan ko lata may suro idi ti anak ko. Nga umay mangay ayaw kun mangsukon kin ni Ruby di balayaw. Imbagak kun ko ana. Ana saya at lumapukaw ako. Anya? Wow, nabalayan. Kasta timbagak. Kat gaputa di na kayat ang mapukaw nga inana. Iso anapilitan nga imay na inayayo kun sinukon ni Ruby. Ay, nalaing ka talaga abalayan. Dayawak timpakat mo taktika. Tapno agkapya lang darubay kan andi. Andi, honey, my love. Umay kan tamangantan. Nakay dasara kon. Apaw, naglamuyo ta na denggan ti honey my love nga awag mo kanyak. Mahal. O sige nga rodon, honey, mangantan. Lauya ti si data. Imbagak met ken kaitay. Nga ramida ma sweet and sour day takukod. Jack kaya ti sweet and sour. Iso alin na uyak ti ginatang ko akukod. Nyamtan, si kalaptan ti mangan. Apay nga kasta ka? Sino ti sana masoron? Namnamagag si dakit ti sweet and sour. Lauya kit din ti pasangom. Hoy Andi, siyak ti nagluto. Iso siyak ti mapaturay. Kasto ho. Anay ko. Apay agsipat ka? Sorry. Nailaw anak mo tanan, nagsipat ka. Nailawan nga. Ingagaram kidya. Nagpasugdun manan ti asawa ket remaran. Papanan na nga ta. Alias, nagsubang kayo manan kani Anday. Sinipat nakpay Iso nga isina kung da dya lalaki tatang. Dya akong pagtatakunan. Maday day tangay bagbaga amrumay. Dya kayatan ti makiden na ko na tatang. Basit la arire. Kaya't maun ti makisina. Dya maanusan ng ti ugali na. Parehas kayo amaday ti ugali na. Tagpadpada kayo ama nagpasog noon. Kan managpungpong taon. Ni, anda tricycle na nagsardeng. Nimot Andi. Iso tinakalugan iti tricycle. Sinurot nakadagos iti balayo tatang. Ala, ikan kayo iti wayayo nga agsarita. Sulbaran yaw, ti pinarnuay yo manan a problema yaw. Unay day tan. Pagkawanan na kumano, nailaw anak man nang sipat ka ng kaitay. Bakit? Saan ako na may ayo? Agsinatan. Una day tan kaka. Sang kabasitla di ta nagkinawatan, sina nadagaws, ti kayat mo. Nasakit tinakom ko ti panang sipat mo kanyak.
Ora, saan ba ta napigsa? Pakawan na kuman bakit? Saan ka mapakawan? Naglaing kamot ng pasugnod. Talaga? Ay, Anday! Ah. Rube! Ay na! Nanangod na itagdardara sa sumungan. Ay na. Ay, Hanya nga tati awanan. Awanan ti balayo, maururam. Dakalan ti apoy amang lamlamot iti balayo. Anya? Ay, gayam. Saan ko na subsuban ti apoy iti dalikan itay nalpasa ka nagluto. Anya? Isulakit iti nang rugyan ti uram. Ay, ulay, daytan kaka. Daytuyen ti bungat pinasugnod. Basol mo, ti pan nakauram ti balay tarobi. Basol mo. Ay na, daytan tumot ngamin pinasugnod, pinabasol. Ay unay daytan kaka. Anya ngay ita, ada ka dinasaya at ngay bungan Awan nasaya at nga ibunga ti pinasugnod papagayam. Ag kinawatan kayon. Ditan papagayam tinaggibusan ti pakasaritaan anapauluan. Pinasugnod. Anyat ibunga na. Dito'y programa tayo. Unay daytan kaka. Agyaman kami itin kay panang tarabay.